Naaiv dauh Faa^li^si Mienh cingv Ziouv Yesu caux ninh nyanc lungh muonz hnaangx. Yesu ziouc bieqc ninh nyei biauv mingh. Fu'jueiv aah! Biaux go deix, haiz nyei fai? Gaanv mingh. Naaiv deix fu'jueiv maiv ziangh horngh, nyienz haic. Ninh daaih naaiv zoux haaix nyungc? Yie maiv hiuv. Ei, ninh zoux haaix nyungc orv? Naaiv dauh mienh za'gengh Tin-Hungh nyei douc waac mienh nor, horpc zuqc hiuv dongh hluon ninh naaiv dauh m'sieqv dorn se haaix dauh. Zungv hiuv duqv ninh se mengh dauh waaic haic nyei mienh. Simon aac, yie hiuv duqv naaiv dauh m'sieqv dorn se haaix dauh. Yie maaih deix waac oix mbuox meih. Maaih i laanh mienh ninh mbuo qiemx dorh la'benv nyei zaeqv. Maaih dorh qiemx 10000 zinh, aengx maaih dorh qiemx 1000 zinh. I dorh zungv maaih banh zeic jaauv duqv sung, zaeqv ziouv ziouc guangc bun ninh mbuo mi'aqv. Haaix dorh hnamv zaeqv ziouv gauh camv? Hnamv daaih qiemx zaeqv camv wuov dauh hnamv zaeqv ziouv gauh camv. Meih gorngv horpc nyei. Meih buatc naaiv dauh m'sieqv dorn nyei fai? Yie bieqc meih nyei biauv, meih maiv bun wuom yie nzaaux zaux. Mv baac naaiv dauh m'sieqv dorn longc ninh nyei wuom-mueic nzaaux yie nyei zaux, aengx longc ninh mba'biei sortv nqaai. Meih zipv yie yaac maiv zom yie. Yie taux naaiv, ninh zom yie nyei zaux taux ih zanc. Meih maiv dox youh hietv yie nyei m'nqorngv. Mv baac naaiv dauh m'sieqv dorn dox youh ndaang hietv yie nyei zaux. Yie mbuox meih oc, weic ninh ndongc naaiv hnamv yie, ninh nyei zuiz duqv guangc nzengc mi'aqv. Haaix dauh nyei zuiz guangc zoqc, wuov dauh hnamv gauh zoqc. Meih nyei zuiz duqv guangc nzengc mi'aqv. Sienx fim tengx meih duqv njoux baengh orn nyei nzuonx aqv.